Mu gato tugendeye amashirahamwe atatu, amashirahamwe Azania, ishirahamwe Tutarudi n'ishirahamwe Sifa. Ayo mashirahamwe yose asangiye ko abakozi bari batwituye bavuga ibibazo bafise bafatiye ku kazi bakora n'ivyo abakoresha bateza kubakorera batabakorera. Rero twatanguriye muri ishirahamwe rya Azania, ni ishirahamwe twari twaragendeye mu mwaka uheze, tuvaho twumvikanye ibintu bagiye gukora. Rero ivyari vyakozwe, abarongoye Azania bavuga yuko vyakozwe n'umugwi wo mu bushikiranganji. Abarongoye Azania bavuga ko bobo bemera kubishira mu ngiro, mugabo twaca twumva abakozi bavuga bati ivyo bariko baratubwira sivyo. Kandi ikosa rindi ryaciye riba muri ico gihe hariko haraba ivyo bikorwa, hariho abakozi baciye birukanwa muri ico gihe. Tugasanga Azania yari kubanza kurindira kugira ingingo zifatwe, kuko umuntu muriko muraburana ntaza gufata iyindi ngingo. Rero twasanze muri abo bari bariko baraburana hariho abatashe birukanwe n'abandi bakihari, mugabo hakabamwo n'abashasha bandi nabo nyene bafise ibibazo. Nta ngingo twafashe kubera wumva hariho abatari bahari kandi birukanywe. Twaciye rero tubasaba ko ku munsi wa mbere boza umugwi mu bushikiranganji kubakira bari kumwe n'abakoresha, abaserukira abo birukanywe, abaserukira bari ku kazi, bose baze ku wa mbere kugira ivyo bibazo vyigwe, hanyuma bibone gutorerwa inyishu. Muri Tutarudi twasanze ibintu bisa n'ibikomeye cane. Abakozi baba 80 bakora akazi ka misi yose ko ku kwezi, mbwa ata contrat bafise. Bafise amakontra yo ku munsi ku munsi, ntanabaho, ariko bo baranditse contrat journalier. Kandi ikindi bavuze ni amasaha bakora menshi ku munsi. Ikindi twababajije, iyo umukozi agize isanganya ku kazi ingene bigenda, ko bariko barakora akazi k'ishirahamwe. Ntibashoboye kubitwishura kuko nta bwishingizi bwo kwa muganga bafise. Ivyo vyose rero twavuze ko nabo nyene ku wa mbere itariki isaha 3 bazoza kugira umugwi wo mu bushikiranganji ujejwe mu vy'ubugenduzi babereke amategeko ategerezwa gukurikizwa muri ico gikorwa, kugira hubahirizwe umukozi ariko n'ishirahamwe ryubahirizwe, kuko mu ntumbero igihugu gifise ni yuko rigwiza amashirahamwe. Amashirahamwe yo kugira agwire nuko ibikorwa biba bigwiriye, kandi ibikorwa bikorwa n'abakozi. Ni ukuvuga bose nimagiriranire, ishirahamwe n'umukozi nimagiriranire. Hategerezwa rero kuba kumvikana hakurikijwe amategeko. Ishirahamwe rindi tugendeye ni irya Sifar. Irya Sifar twasanze harabaye ikosa, kuko nivyo haraciye igihe tuhagendeye twari twavuganye ibiteza gukorwa, ariko ikosa rinini ryakozwe ni uko twatumye ko abarirongoye hanyuma bakanga kutwitaba, bisa ko biciye amatwi, ariko ivyo amateka arabihana. Duhejeje kubereka amateka bahana. Twari kuva ngaha tuvuze amahera baciwe, amande baciwe, ariko hariho n'ibindi turindiriye ku munsi wa mbere bazotuzanira. Twasanze abakozi bakoreshwa bafise amakontra mugabo batari afiliye, badafise ubwishingizi bwo kwivuza. Twanasanze n'uwo mukozi yagwaye aja mu bitaro ariko atavujwe. Kuri ivyo turindiye ku munsi wa mbere batuzanire igitigiri c'abantu badafise ayo ma assurance, hanyuma kandi kuri uyo yagwaye akaja mu bitaro. Twamusavye ko azana ivyemeza yarihiyeko amahera, ko amategeko aramukingira uko yarwaye ariko arakora akazi k'ishirahamwe. Ibindi bibazo bafise ni vyinshi kandi twari tumaze kubimenya, ariko hariho umugwi wo mu bushikiranganji mu gisata co kumwanisha abakozi n'abakoresha, CNDS, kibifise mu minwe. Twavuye ngaha tubemereye ko inyuma y'ukwezi kumwe ayo ico gisata kizoba caduhaye raporo, catanze inyishu kuri ivyo bibazo byose. Tubikora mu ntumbero aho twaciye n'abandi batwara amashirahamwe batwumviriza, tubigira mu ntumbero yo kugwiza umwimbu, amashirahamwe agwiza umwimbu. Kugira umwimbu ugwire ni uko abakozi n'abakoresha bose ku rugero rwabo baba batunganirijwe. Ntidukeneye umukozi aza kurenga amategeko ku kazi, kandi ntidukeneye n'umukozi n'umukoresha arenga amategeko kugira acinyize umukozi. Ikindi nari nibagiye twavuze ngaha muri SIFAR, kandi tubarira n'ayandi mashirahamwe n'abantu b'abanyamahanga bakorera aha mu gihugu cacu, bategerezwa kuba bafise uruhusha rubemerera gukorera mu Burundi. Twabasabye rero ku munsi wa mbere ko bazotuzanira izo mpusha, kuko twasanze hariho abakora b'abanyamahanga bakora muri rino shirahamwe. Rero tubivuze ngaha.